Kan mo pe prepar se video, vwala bann sitiasion ki Lesegner inn revel mwa. Ena enn sitiasion kot la, ena enn kikenn avek migrenn ou mo de tet. E dan le nom de Jésus, twa avek migrenn e mo de tet, mo komann twa ki to geri mintnan mem e ki tou migrenn, tou mo de tet, li disparet. Ena enn lot personn ki avek enn problem dan so lerin kote drwat. E dan le nom de Jésus, mo dir ki twa lerin doit et restore mintnan mem dan le nom de Jésus. Ena enn lot personn ki dan so mole, swa li finn bles enn misk ou kwa, e dan le nom de Jésus, se matin, mo koz gerizon total, konple dan to mole. E osi, mo dir ki ena enn kikenn avek enn problem intestinal. E ki dan le nom de Jésus, mo koz gerizon total e konple. Segner, mo priye twa osi pou tou seki avek, Segner, bann sitiasion de sante, avek bann problem, avek bann opresion, e mo komande dan le nom eleve e glorie de Jésus, ki tou sa bann sitiasion la, Segner, gerizon pran plas, ki, Segner, delivrans pran plas, e ki gerizon de lam li pran plas, o nom glorie de Jésus. Amen.